ebyabireho president wa 29 wa United States of America umugenzi Harding wayibimbira Amerika ku rugaruka mu 2021 ufite ruko mu 2024 nubwo yata umukono akiragire cya Yesuwe the Willis Campbell Act icyaruko mu 2021 ikiragire the Willis Campbell Act kikaba kigenderi kucendeza ubushobozi bw'abashaho mu United States of America umana baragira bamwe ahabarwire ubagira amarwa go banyu kabatambira garukora ngo mubasi ikiragire kikaba cyaresurwe Senator w'ikigombe cya Republican Senator Frank B. Willis uwishaze bya Ohio akwatanise na Senator uwishaza ya Kansas w'ikitini Senator Philip P. Campbell ako kwatanisa kwabo cyari ikiragire cyayetwa the Willis Campbell Act ku 2021 ari kucitaho umukono ku 2021 ahisoba ngeni President Harding akaba naragira bashaho bono kwetora United States of America kinde no umwe orukwikiriza kugaruka kuragira umugwire kwa Marwa Agabia ukamubera ko mubazi abwo bugwire butari mwe na bumwe wabantu babiri bakira ku rugwiro kureko mu kiragire kikaba n'ikikiriza biya yonka abariyo abashaho batasho bagaruka kwikiriza abarwire kukozesa uko mubazi konka amarwa aga spirit amwe na wine jet vino agogo bakaguma bari kubikiriza hona no bare bakikiriza ikiragiro the Willis and Campbell Act mu 2021 kikaba nikigira ngo Dr. Nogara bena ikiriza abarwire kukozesa otwarwo twa spirit ninga wine kubabera umubazi hona arebuke ngo yakora cyo kikubasika we kumushaho arebuke ngo mu biro 9 kiyarinze abarwirigana abahabwire kukozesa otwarwo twa spirit na vinyo okutukoresa ngakabasi hona kandi nabwe okabulinga hati Roma 23 byo kwezo kwa musenene umwaka gwe 2011 Ali Abdullah Saleh wabiraremira bw'embisi omuyanga irya Yemen wanyuma yo kumara imyaka 33 ngo yagemeserezwa okurekura bw'embesogo akabukwasa umuhezi we atyo akahumura Ali Abdullah Saleh akaba yayirangirireho ngo nuwo muntu we kanyamunegere kubasa kwebemera yanga irya Yemen areka gumarira mweke kitoli emyaka 33 Ali Abdullah Saleh iya mazira kwebembezo bihanga irya Yemen ninje baryagumana bamuyishuka bwo kweregezo bushomankuzi okutenga engamba usigihanga ribaganise mu burenge kandi obwo abantu baryo bino bworo ubwo kwera gusa mino kemusi Ali Abdullah Saleh basi mu mwaka wa 2022 ngomunyeto yataha mahegihanga irya North Yemen yashobora arya hidara rya kano akatungo bebembeza rukamba government yihanga irya North Yemen yo kwiroba mwakugwara ko mu Rwanda makumushaje na munana Ali Abdullah Saleh akakozesa emuna yahamba government yihanga irya North Yemen no mwakugwara ko mu Rwanda makumushaje na munana Ali yagire kitete ko kurumba South Yemen kurango yatigita yihanga irya North Yemen bakora yihanga rumwe icyamuberira minoga akashingurana na South Yemen yabire y'ubwe bembezo bwo communism ubuyabire nesikira ku rwa Soviet Union bamashana ku mare myaka 10 siyo yabasingure mwakugwara ko mu Rwanda cyenda wanyuma yo kumbagara kwa Soviet Union yagita South Yemen al North Yemen yakora ihanga rumwe Ali Abdullah Saleh yayongera kurangara omakingo go biro umugenzi Saddam Hussein wabira president yanga irya Iraq awakatengo rugamba yihanga irya Kuwait kubashitamira United Nations Security Council Ali Abdullah Saleh wa Yemen yayanga kushagika kitekateko cha United States of America icyokoze sa eryani okushekura Saddam Hussein ku rugo yanga irya Kuwait America yagira kiniga ubuyambe bwo kwingura mu bukikuru bwa Dora America bya Yemen yabwemereza hona Ali Abdullah Saleh ashobora yakwatanisa na United States of America mu mwaka gwe 2000 wanyuma y'ababisha abarikayida aba Osama bin Laden okutahiremeri ya America and one bakagishengwa atyo Ali Abdullah Saleh kiza kurekana na United States of America okurwana sabarikayida hona nawe makingo kago hakabaraka mu urutaro rw'abahusi umatemba gihanga irya Yemen barwana ubutaka bwacweka kwenda ku mwaka gw'ebemesi akaremera gw'ebemesi yakomanya karamata okusyo mwaka gwe 2011 uhaba rugo ishari ko muhanga gabahara icyayisumwe aragusupe mwaka nasa muri go yabiratakalebaga nawe yagira ngo ufano butajya kurekura gw'ebemesi ariko muturo kwenegeza ubworo mu ihanga rya Yemen ibura ryemerumo hamwe no kushongera ubushomankuzi ubwo ababiri bari mu government bayongire kwegigahaza ababiri bari kwebembera bakahangamisha ngo muserwe nkoko akakozesa mana gatakarebekaga okucweshereza abeshari njumuyanga irya Yemen icyabaletera nabo kwatemirwanso bakatere chikompora omumakage icyamuhenzero kuguru akaza kujanjabwa omuyanga irya Saudi Arabia atashine magara maronji
nubwo kuba kwebembera ihanga rya Yemen abebembezi b'amahanga agabo harabu omukigombe cyabo cya Gulf bakamweta bamuhaga bushangwa yikirizo bwebembeza aborerere deputy we yagira ngo tarakwasa kucikiriza shana yaba nayikiriza ko arabure kure batari umutwaro mukoti yona kandi bamurekire byo bugigabo byona icyo muhwezi we yikirize abantu bakesharinga kumara emyezi 10 nuko futera hahero bwebembezi bwo myaka 33 atyakarekura ubwa president bwa Yemen uko bagira ngo entebe woma mwaka gwe 2019 akakwatanisa n'abahekera b'abahusi batengo rugamba bahamburembo rw'ihanga rya Yemen orwasana 2015 amahanga g'abarabu gayebembirwa ihanga rya Saudi Arabia bakagira ngo icyo tsiruko basika batengo rugamba babinga abahusi omu government no kusiyaga amajingo wa kigono barwana icyamane kigo muri Yemen nenjara hamwe no burwishi umugaranda Netanyahu special forces